Contu beridadosu de sa bella omria in su padenti. Su contu de una bella picioca contanta, chi giai de su bratzolu totus dd'adoranta. Bella, bella meda, incantosa, e de donus ndi teniat a gosa. Unus cantu po nascioni, unus cantu donaus, de totu is gianas ddus teniat amparaus. Candu su rei a s'arregnu dd'iat bòfiu amostai, sceti a una brùscia iat lassau de cumbidai. Chi si nd'abarrit in sa 'omixedda, innoi non nc'at logu po cudda bruscitedda. Pòburu rei, ca no iat pentzau ca de una brùscia nudda est perdonau. Candu sa dia pariat passendi serena, s'inferru de trumba iat fatu sirena, mortas is luxis sa sala scidada fuat lòmpia sa chi non fuat cumbidada. Urrei miu stimau, arratza de farta, chi eu sentz'e coru ti sia parta, e pròpriu po su chi intendu in petu, chi ap'a fai a sa criadura unu donu perfetu. A sex'annus un'ispina t'at a pùngiri e pròpriu tandus chi as a depi pràngiri. A iscurigadroxu issa at a morri, mai prus is ogus at a podi oberri. Iat nau una de is gianas chi dd'iant chistia, poderendu is manixeddas a sa pipia. Urrei miu stimau, adorau soberanu, potzu provai a ti 'onai una manu? A sex'annus no at a morri sa pipia, ma pungendusì at a parri omria. Su sonnu eternu at essi truncau de su primu asidu chi dd'at essi 'onau. Non ndi dd'at a iscidai su dolori tuu sintzeru, ma su primu asidu de un'amori beru. Su rei iat torrau gràtzias, ma si fuat postu a tremulai. Andat beni sa maia, ma ita si podiat fai? Pentzendi 'eni a cuddu frastimu, in s'idea sua fuat istau frimu. Totus is spinas ndi depiant 'ogai, sceti aici a is bellas podiant sarvai. Bogada s'ispina de ònnia arrosa, bogada sas prendas de ònnia sposa, bogadas is puntas de s'ocrolaxu, bogaus is agus de ghiàciu in su niaxu, bogau su fenu tropu spinosu, bogada in sa genti sa malesa po gosu, bogaus is gorteddus bene acutzaus, bogaus is cavalleris giai coiaus. Chi fuat s'amori sintzeru sa sarvesa, perunu giòvunu depiat tenni lebiesa. Is gianas a sa pipia bella sighiant a dda chistiri, mama reina prangiat sentze si fai biri. Issa sciiat ca s'amori beridadosu po medas abarrat sceti unu bisu e in s'ora chi sa pitichedda castiàt, chi no essat crescia a lestru pregàt. Intantis però sa pipia cresciat e in libertadi s'arrenniu si biviat. S'arrestu de totus pariat ismentigau, sceti su rei fuat ancora spramau. Sa pitichedda ònnia ora giogàt, pròpriu de s'amori non ndi dd'importàt. Ma coment'at a fai a si fai 'asai chi innantis non ddus fait innamorai? Cavalleris e prìntzipis lompiant a cambarada, ma issa teniat totu un'atra pentzada. Fuat pentzendi a s'arregnu mesu destrossau, a is càscias buidas de cussu pòboru stadu. Po cussa pòbora genti fuat addolorada, poita non teniat nudda e fuat afatigada. Scìpiu de sa sorti chi ddi fuat tocada, sa picioca iat cumprèndiu su chi abisongiàt. Una dia fuat andada anch'e sa brùscia tirriosa e dd'iat pediu de dda fai sonnigosa. Chi totu dromius eus a istentai, deu una solutzioni ap'a agatai. Cudda no iat pèrdiu tempus po agiri, totu su casteddu iat fatu omriri. A pusti de cent'annus, unu prìntzipi si ndi fuat scidau, fàcias a sa bella su cuaddu suu iat currillau. Connosciat su contu de una printzipedda cundennada a morri de candu fuat pipiedda. Naràt cussu contu ca unu àsidu iat essi srebiu a ndi scidai sa bella e totu su chi si fuat dromiu. Candu iat biu a sa bella crocada in su letu, issu si fuat incrubau po ddi 'onai cuddu 'asu perfetu. Cudda iat siddau is ogus unu pagu ingiogatzada, a pustis ddus iat sparrancaus a trassa 'e diva famada. Su prìntzipi cosa mia mi nd'at iscidau, m'est partu de intendi ca m'at basau. Non ddu connòsciu e non ddu 'ollu coiai, ma 'ollu chi m'agiudit s'arrenniu a sarvai. Deu seu libera e obrigada non dep'essi a mi fai mulleri aici, in pressi in pressi. Cali funt is disìgius mius, innantis 'ollu sciri e a pustis circai de ddus fai cumpriri. Beni pasiada e in su frore 'e sa vida iat agatau una bona essida, sentze trumentu, sentze si ndi scidai, iat sonnau totu su chi si depiat fai po furriai cudda maleditzioni in d-una grandu e bella ocasioni. Deu seu po totus sa bella Umbria, depeis ispaniai custa storia arricia, a s'arregnu ant a benni po fai gitas e is arrichesas suas ant essi beneditas. Oindì a ogna pipia ddi nant ca sa bona sorti est sempri acanta, bastat a si sciri unu pagu ingeniai e sa fantasia a dda fai treballai. Chi circas s'amori non ddu depis abetai, fintzas a sa sola ddu podis agatai e chi una cosa diversa ses circhendi non perdast tempus abetendi. E candu su sonnu cumentzat a pesai est sempri mellus a si nci crocai, peruna maia at essi finia chi abarrat sa frotza e sa gana 'e fantasia. Seu bisendi o seu billendi? Est sa matessi cosa, acanta de ogna spina ddu est sempri una rosa. Post scriptum. A chini ddi praxit su bonu finali, propriu innoi non nci abarrat mali. Froris, festas e cunfeturas gei ddui funt istaus, Ma su prìntzipi e sa printzesa non si funt innamoraus. Issu s'at coiau a sa brùscia incantadora, chi a s'acabu s'est fata una grandu pintora. Sa printzesa peri su mundu at girotau e prus de un'arrènniu s'agiudu suu at sarvau. Esperta de turismu po totu sa genti, iat donau alligria is chi dd'iant postu in menti. Sa cuntentesa no est una sceti de conchistai. Ma bastat a s'arremangai e incumentzai a bisai.